Becky Hill u Sam Smith offrew spettaklu mill-isbaħ għal daw kollha li l-ħamis kienu preżenti f'taqali għal SummerDaze, avveniment li matulu ħasem ukoll l-artist Malti Sean Farrugia li fetaħ din is-serata batta kanzunetti oriġinali tiegħu. Il-kantanta Ingliża Becky Hill li saret popolari wara li ħadet sehem f'The Voice UK fl-2012 kantat il-kanzunetti popolari tagħha Afterglow, Disconnect u I Wish You Well. Becky Hill kienet qed tirritorna Malta wara xejn anqas minn 11-il sena u x-show tagħha tlaqa b'mod tajjeb ħafna minn dawk kollha preżenti. Iżda l-istennija prinċipali kienet għall-kantant Sam Smith li seraq ix-xena bil-kostumi tiegħu u l-interpretazzjoni unika tal-kanzunetti li wassal li kollha għandhom timbru partikolari. Sam Smith kantat ta' kanzunetti popolari fosthom Stay With Me, Too Good at Goodbyes u I'm Not The Only One. Fuq il-palk Sam Smith der diversi drabi biddel il-bis tiegħu fi ftit ħin minkejja sħana kbira li kienet qed tinħass, tant li hu stess ammetta li kellu wisq tibdiliet ta' sħana li kien hemm. Intant l-organizzaturi ta' SummerDaze sostnew li madwar 65% tal-udjenza f'jum Santa Marija kienu persuni barranin.